Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski son kler, bann frer? Salam. Salam wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski son kler la, bann frer, bann ser? Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bann frer, bann ser. Pou nou koumans nou leson mardi zordi, inshallah. Premie pwin pou nou reflesi, se sa vites. Dayer, enn sign de qiyama. Li parmi bann peti sign de qiyama, se kan letan li travers tre vit. Alor, si nou reflesi, azordi se 15em tarawi, se lamwatie Ramadan, lamwatie Ramadan inn traverse. Alor, parey kouma nou lavi pe traverse, Dimoun pe, so laz pe ogmante toulezour. Alor, li bon ki enn mousalman, li konpran bien kifer Allah inn met li lor later, kifer Allah inn met li lor later, e kan li konpran kifer Allah inn met li lor later, se enn lobzektif ki le Kreater finn donn nou antan ki mousalman, antan ki nou, antan ki insan, antan ki om, li finn donn nou enn lobzektif, e dan sa lobzektif la, li finn tras so semin pou amenn nou ver sa lobzektif la. Pena lot semin pou amenn nou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Pa panse ki nou, dapre nou latet, nou pou tras enn semin pou nou al ver Allah subhanahu wa ta'ala. Non, pa pou ale. Ou kapav fer namaz, si ou'nn rat le semin, li pa pou amenn ou ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Ou kapav pe donn zakat, me selman si ou pa'nn swazir le semin ki Allah inn mete, kot inn explike par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn klarifie par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn demontre par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn demonstrasion osi finn fer par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pou al ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, parski Allah inn anvoy enn Rasoul pou explik nou sa semin ki amenn nou ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Se pou sa ki zour Qiyama pou dimann nou enn kestion, "Madha ujibtum?" Nou pou gagn kestion zour Qiyama. Bann anbiya pou gagn kestion. Bann anbiya, Allah pou poz zot kestion. Allah subhanahu wa ta'ala pou dimann bann anbiya alayhimus salam, ki bann dimoun inn reponn zot. E nou osi, nou pou gagn sa kestion la. "Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum?" Zour Qiyama, dan Soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pou dimann bann anbiya alayhimus salam, ki bann dimoun inn reponn zot. Right, sa enn plas. Dan Soura osi, Qasas 28, "Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin." Isi, laba, pou dimann bann anbiya alayhimus salam, ki bann dimoun ti pe reponn zot? Zot, zot vinn pou invit dimoun pou al ver Allah subhanahu wa ta'ala, ki repons zot gagne? Bann repons zot gagne. E dan Soura Qasas 28:65, Allah pou dimann ar insan, ar imin, "Madha ajabtumul mursalin?" Ki zot finn responn a mesaz de bann anvwaye d'Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu? Alor, mo pwin nimero 1, letan pe travers vit, kone kifer Allah inn met nou lor later, e eski tou seki nou pe fer, nou, nou madam, nou zanfan, nou fami, dan nou biznes, dan nou travay, eski sa pe amenn nou ver nou lobzektif, oubien nou devie depi nou lobzektif? Alor sa, sakenn li analiz so lavi, mwa, mo analiz pou mwa, ou analiz pou ou, ou fami, ou mama, ou papa, answit nou fer tawba, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla. Sa se pwin nimero 1 pou nou leson azordi. Pwin nimero 2, nou leson konsern enn frer inn poz mwa enn zoli kestion. Mo pa'nn reponn li lor Facebook, mo dir les tou dimoun tann kestion la, zot gagn so repons. Li finn dir ki diferans ant iman avek akida. Tre bon kestion. Lemo iman avek akida ve dir mem zafer. Selman lemo akida, kan nou pe explike, nou dir akida, nou explike kouma bann la inn amenn iman. Par exanp, enn liv dan Al-Lalkai, enn alim ki dan apepre 350 Hijri, li finn ekrir enn liv apel Aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Ki li pe dir, kouma Ahlus Sunna inn amenn iman lor Allah. Kouma Ahlus Sunna inn amenn iman, bann ki swiv Sunna ek bann sahaba, seki nou apel Ahlus Sunna wal Jama'a. Se pa enn tit ki nou met avek nou, lerla nou panse nou, nou sa. Non, personn pa propriyeter okenn group, okenn tit dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki fer, li amenn iman, kouma sahaba inn amenn iman ek Rasoul sallam inn ansegne, se li ki fer aksion ek ibadat, kouma Allah so Rasoul finn ansegne, sallallahu alayhi wa sallam. E bann sahaba, li rant dan sa jamaat la. Ki sa jamaat la? Ahlus Sunna wal Jama'a. Ki ete Ahlus Sunna? Ahlus Sunna, se ki swiv Sunna. Al Jama'a, se jama'atu sahaba, radiyallahu anhum ajma'in. Alor, sakenn parmi nou, li bizin gete, eski ankor se enn kriter pou evalie noumem, nou iman, nou ibadat, nou akhlaq, nou tranzaksion. Li finn ekrir enn liv, li explik akida Ahlus Sunna wal Jama'a. Alor, li servi lemo akida. Ladan, kan nou pou lir, li pou koz bann pilie de iman, answit, kouma bizin amenn iman, e li pou koz bann deviasion ki finn ena dan iman. Lerla mem ki nou dir, sa la so akida bon oubien so akida pa bon. Ki nou pe dir, li'nn amenn iman lor Allah, li'nn amenn iman lor malaika, li'nn amenn iman lor Yawmul Akhir, selman ena bann defayans, bann erer ki ena dan sa akida. Alor, nou iman e nou akida, li kapav parey, vedir iman, vedir akida, me kan nou koz akida separe, nou pe rod dir kouma dimoun, kouma nou bizin amenn nou iman. Kler? La, seki nou pe gete dan nou leson, nou pe gete ki ti ideolozi bann mushrike Quraysh Makka. Ki ti zot iman, ki ti zot fason de fer, ki ti zot bann response, ki ti zot fason de panse, se sa ki nou pe gete. E kifer nou pe get sa, parski ena boukou ayat Koran dan Koran. Allah inn donn nou lord pou nou fer tadabbur lor Koran, afala yatadabbaruna al-Quran, walaw kana min indi ghayri Allahi, dan soura An-Nisa, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, e dan soura Fath, oubien dan soura Muhammad, afala yatadabbaruna al-Qur'ana, أم على قلوب أقفالها. Eski zot pa reflesi, zot pa fer pondering, zot pa fer tadabbur lor Koran? Kler? Alor, sa se deziem pwin konsernan tit nou leson. Nou finn trouv, dan premie sesion, nou finn trouv mouchrike Quraysh Makka, kisannla bannla zot, ki ete sa dimoun la, kot zot lorizinn, nou finn aprann, nou finn trouv kouma bann inn sanz din de Ismail alayhi salam, kouma nou Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li, li pe dir ki sa bann mouchrike Quraysh Makka la, zot finn sanz din zot granpapa Ismail alayhi salam. Right la? Nou finn trouve bann la ti fer tawaf, nou finn trouve bann la ti fer hajj, nou finn trouve bann la ti pe donn a bwar o haji, bann la ti pe okip bann haji, bann la ti pe okip Masjid Haram, savedir Makka, e nou finn osi trouve ki bann la ti pran ki zot bann awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Inkrwayab. Allah subhanahu wa ta'ala, konn kouma reponn sa bout kan bann la pe dir, me zot awliya Allah, Allah dir, وما كانوا أولياء. Zot pa bann kamarad Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa bann alie avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot alie avek shaytan. Zot pa alie avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa kamarad avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa enn selwi ki enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Right. Sa nou trouve dan premie semenn. Dan deziem semenn, nou finn trouv bann la ti fer swalat, e nou finn aprann sa ayat Koran, mo'nn pran boukou letan lor la. Dayer, leson ti al long, vi sa letan ki'nn pran pou explik sa bann ayat Koran, kot Quraysh Makka, sirtou Abu Jahl, li pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, anvway malediksion lor mwa, anvway pinision lor mwa. Aret la. E nou'nn explike. Answit, nou finn explike ki bann la, zot rezet seki nou apel al-imanu bil-ba'thi wan-nushur. La, li inportan nou konpran ki nou pa trouve ki Quraysh Makka, sinpleman ki li ti fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li ti pe fer dua pou enn lot apart Allah. Ou sa li ti pe fer, nou pou trouv boukou konsepsion ki zot ena parmi seki nou trouve semenn pase, e nou pa pou resi dan sa kat sesion ki nou pou fer selman dan Ramadan. Na pli tar, nou kapav refer li an detay. Kot zot ti rezet al-ba'th wan-nushur. Boukou ayat Koran. Boukou ayat Koran, وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. Bann la dir Allah subhanahu wa ta'ala pa pou relev nou apre nou mor. Hein, ki zot finn dir ankor, أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Dan ayat Koran, soura Waqi'a. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون. Allah dir zot, non, zot pou et, zot ena pou al rann kont. E nou ti osi explike isi sa pwin ki oblize ena enn zour, ena enn plas kot insan al rann kont, parski ena boukou dimoun ki oprese, ena boukou dimoun ki mazloum, ena boukou dimoun ki ena zouloum ki'nn pas lor li, seki pa'nn touye dan prizon, seki touye andeor. Ena boukou dimoun, par exanp, li'nn fann ladrog parmi limanite, li'nn fann ladrog parmi mousalman, answit li pe viv, li'nn mor, li'nn ale, me lerla tou sa bann dimoun la, zot hak ki zot inn perdi zot zanfan, zot pa ena, kot pou ena sa plas la? Sa se enn pwin tre lozik pou konpran ki li inposib ki sa dunya la termine, answit pena kont pou rande. E li osi inportan pou nou bann konpatriot kretien konpran, li napa posib ki Zezi, li mor lor lakrwa, li pran pese tou dimoun, kan ena drwa de bann lezot dimoun, li, zot pese pou et pardone, li pa posib. Li napa posib. Savedir zour zizman, ena enn zour ki apel zour zizman, e le zour zizman, yawmul hisab, tou dimoun ena pou rann kont. E pou nou, nou, seki inportan, ena Jumma la an detay, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e dan ayat Koran, bien souvan, li pou atas bann konsepsion avek yawmul akhir. Li dir, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Selwi ki krwar dan le zour dernie, e le zour dernie, ki fer? Sa dimoun, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sa dimoun ki li, li ena yaqin, ena diferans ant, li ena iman, li krwar, li kone, li kone ki enn zour pou al rann kont, answit li viv avek sa konsians la. Ou kone ki kalite sanzman li kapav amene dan enn mousalman ki ena amenn iman, mem enn lot dimoun ki li kone ki enn zour mo ena pou al rann kont kot Allah. Se pou sa ki Rasoul sa, boukou hadith, boukou mem, li dir, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Li pa dir من كان يؤمن بالله والقرآن، من كان يؤمن بالله والرسل، من كان يؤمن بالله والكتب. Non. Li dir, من كان يؤمن بالله, selwi ki ena iman lor Allah, answit, li finn amenn iman lor le zour dernie, zour kot ena pou al rann kont, apre li pou donn enn instriksion ki nou bizin fer, oubien ki nou pa bizin fer. Nou finn osi trouve ki bann la inn rezet mesaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par dir ki se lamazi. Right? Nou trouv sa semenn pase. E nou finn osi trouve ki bann la, zot finn fer character assassination, zot finn fer enn lager mediatik, zot finn fer enn lager mediatik, kot zot finn met bann tas lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn met bann tit lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou, nou bizin pa adopte sa latitid de servi bann tit avek bann mousalman alinteryer kominote, afin ki nou kapav elwagn bann dimoun avek laverite, oubien nou kontign fons dimoun dan foste par servi tit. Bien souvan, zot pou trouve ki, anfin, alhamdulillah, mo fer zefor ki nou pa fer lager dezide lor Facebook. Me kan nou trouv ki pe servi enn tit, pe koz manti, kouma apel koz manti? Par exanp, nou dir ki, mo donn zot enn masla. Dizon kan al dan Madina, kan ena pou demann dwa, kan ena al fer salam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kote nou bizin gete? Nou bizin vir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so rawda, savedir ledo avek qibla, nou fer dwa, oubien nou ledo avek rawda, nou fer dwa ver qibla? Right? Sheikh bin Baz, rahmatullah alayh, ki enn alim dan Larabi, li ena so lopinion lor la. Li donn so lopinion. Mo trouv enn explikasion, sa dimoun la, inn al dan Kanada, li pe koz angle, pa konn si li konn koz angle bien, e inn al dan Kanada laba, ki li pe dir bann la, li pe dir, gete, Sheikh bin Baz inn koz manti, Imam Malik inn dir ki bizin vire ver Rasoul sallam so rawda kan demann dwa, ledo avek qibla. Right la. Me Imam Abu Hanifa ki dir, Hanan pa kone, rahmatullah alayh. Alor, li pe anvi fer krwar ki se premie dimoun ki dir sa, se Bin Baz. Bin Baz enn dimoun sa, parey kouma nou li osi. Selman li enn alim. Right? Li fer erer, li ena kiksoz li dir bon, ena kiksoz li fer erer, kouma tou sa, tou alim. Alor, kan Sheikh Bin Baz, dan lezane 2000, 2010, 2005, li'nn dir sa koze la, sa explikater la, selwi ki pe fer explikasion, li pe fer lamas krwar ki sa se enn konsepsion saoudienn ou sa wahabit ki dir ki non, bizin fer ver qibla. Zot konpran la? Alor, li servi sa tit la pou kre larankinn dan lakominote, pou ki dimoun krwar ki se sa bann la ki premie. Par kont, non, se parol Imam Abu Hanifa, rahmatullah alayh. Okontrer, Imam Abu Hanifa tre dir, rahmatullah alayh, lor sa masla la. E pourtan, nou pronn ki nou, nou Hanafi. Selman kan enn masla li pa dan nou lavantaz, nou sanze. Zot trouve? Alor, dan sa sitiasion, ki nou bizin fer? Nou dir koumsa, ayla, Imam Malik inn dir sa, e Imam Abu Hanifa inn dir sa. Se pa sa bann savan ki existe dan lan 800 Hijri ziska zordi ki pe dir sa, non, depi lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, ena sa lopinion de la. Enn lot zafer ankor. Par exanp, lor gard roza nasional oubien internasional. Sa dimoun ki li lopozision internasional, fode pa li krwar ki, koumadir, seki pe gard nasional, savedir inn al dan jahannam, ou sa, zot fek invante sa lopinion la. E selwi ki pe gard lokal, fode pa li panse ki selwi ki li, li pe gard nasional, enn zafer ki inn invante. Non, se bann khilaf mu'tabar. Ki vedir bann khilaf mu'tabar? Se bann diverzans dopinion existe de tou tan. Baze lor prev mem. Right la. Alor, nou servi tit, nou rod fer krwar ki sa se lopinion bann Saoudien, ou sa bann Libane, ou sa bann Lenn, ou sa bann Pakistane. Non. Alor, le tit, se enn latak, enn metodolozi servi par bann lennmi Allah dan Koran pou elwagn Quraysh, Makka e lezan avek da'wa Rasoul sallam, par dir li ki ete mazisien, poet, manter e fou. Bann la inn servi character assassination, anmemtan zot inn fer enn lager mediatik pou anpes dimoun ekout mesaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ti aret la semenn pase. Nou kontign nou leson azordi. Nou pou get premie zafer ki Quraysh Makka, zot inn met enn sharik avek Allah, zot inn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. E se enn pli gran pese. وقال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Dan nou leson, short reminders, lane pase Ramadan, 30 seri, e dan nou leson, listwar de aparision shirk dan Masjid Quran House, kat sesion inn fini fer. Dan nou leson, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn qudwa hasana, nou finn trouv ki kantite ayat Quran pe anpes nou pou fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo les li dan so mo shirk la. Parski la mo pa pou explik shirk. Mo pa pou kapav explik shirk, aster la nou pou sanz nou leson. Savedir Quraysh Makka, zot inn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala par asosie bann djinn avek li. Par asosie kwa? Bann djinn. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 6, dan soura An'am, verse 100, "وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم." Alor, sa se enn lot form de deviasion dan konsepsion bann ti zanfan Ismail alayhi salam ki inn fer shirk, e nou pe apel zot aster mushrike Quraysh Makka, ki pe lager avek da'wa de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Pa parski lapersonn de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti kontan li antan ki so personn, me zot pe lager avek so mesaz ki li inn amene, se rezet pou ador enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, rezet pou fer ibadat pou enn lot apart Allah, rezet pou vinn enn serviter selman exsepte pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Se sa, se mesaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mesaz de baz. Kan pe koz bon karakter, li atase avek sa mesaz la. Kan nou pe koz manz halal, li atase avek sa mesaz la. Kan nou pe koz fer ibadat, li atase avek sa mesaz la. Si sa mesaz la inn devie, mousalman inn asosie avek Allah, dan ninport ki form de asosiasion, pa enn sel kalite shirk ena, asosiasion avek Allah, ena diferan kalite, sa pa so ler. Alor, lerla, insan la, li fini rat so lobzektif konpletman. Mem li fer namaz, mem li gard roza, li fer hajj, zakat, parski li rat premie pilie de Lislam, se etablir ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler? Alor, premie zafer azordi, bann la ti fer shirk avek Allah par asosie djinn avek Allah subhanahu wa ta'ala, so prev 600. Right? Zot panse ki Allah bizin partner. Bann ki devie de zot krwayans, sa bann moushrik Quraysh Makka la, zot adopte djinn kom enn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Alamin jalla jalaluhu, dan soura 6, verse 100, li fini dir subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Alor, tou Allah subhanahu wa ta'ala, li pir, li lwin de ninport ki defo, Rabbul Alamin jalla jalaluhu, de seki bann la pe dir, de seki bann la krwar. Bann la, kisannla, moushrik Quraysh Makka. Answit, bann ki vinn lezot plis, plas osi. Me dan sa ayat Koran la, pe koz konsernan moushrik Quraysh Makka. Sa se premie pwin. Deziem zafer. Asosie. Kan zot asosie, kanu ya'budun al-jinn. Zot ti pe fer ibadat pou djinn. Lerla mem ki bann djinn, zot prezan, zot reponn, par exanp, enn dimoun dir, "Oh, koumsa, mo al kot enn tom, tom la inn tir," savedir dimoun mor la inn tir lame, donn mwa lame. Hein? Kouma kapav arive? Abu Bakr pa'nn tir lame, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn tir lame, kan so bann sahaba ti la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ariv dan, sipa 400 Hijri, 500 Hijri, Al-Rifa'i inn al dan Madina, kan linn koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Rawda. Right la? E pa kone kouma linn koz ar li, parski Rawda ti fini ferme dan lepok Omar bin Abdul Aziz. Si bann mousalman reflesi, zot kone bann frer, bann ser. Parfwa, anfin, mo dir zot, mwa, mo lopinion, se mo lopinion, mo res ebete kouma dimoun kontign ekoute, pi nou pa reflesi. Enn dimoun pe explike, yer li pe dir koumsa, viris pe fou enn rins dan Lenn. Me limem dimoun gramatin tanto, li ranpli latet dimoun pena viris. Me dimoun pe ekoute, me ekoute, me ekoute. Dimoun ekoute. Me Allah, li montre gidans. Allah, pou dimoun zeneral, pou nou bann dimoun zeneral, kan nou pe koze, nou kapav bliye ki nou dir yer, me selwi ki pe ekoute, kan li imazine, li pou trouve ki Allah pe montre li ki sa ki pe dir la, la pe anbet dimoun. Ouswa nou pa kone ki nou pe koze, nou pe koz san konesans. Alor, pena viris, viris pa existe, se enn hoax, pa existe, tousala mo pa krwar ladan, selman anmemtan mo dir ki viris pe fou enn rins dan Lenn, ki to'nn fer koumsa Lenn? E sa pe vinn an piblik, live, mousalman pe ekoute, me lerla nou pa reflesi. Alor, bien souvan kan nou koze, nou bliye ki mo ti koze yer. E nou bliye ki sertin dimoun, li pa bliye ki nou'nn koze yer. Zot trouve ki arive? Alor, letan, kifer mo dir sa sikolozi, mo pe explik enn sikolozi ki nou bizin reflesi, mo pa konn ayat Koran, mo pa konn hadith, enn dimoun vini, enn gran Arab, zoli Arab, bien kler, li pe rakont enn zistwar, li dir, "Mo ti al fer ziyarat kot Rawda Rasoul sallallahu alayhi wa sallam," enn dimoun ki travay laba, li dir mwa kafir. Pa existe. Dan Larabi, zame enn dimoun pou dir enn lot dimoun kafir, zame li pou lager li akoz mazhab. Pa gagn drwa parski lapolis pou ramas zot pou ale. Zot pa gagn drwa fer sa. Laba, zis dan mahkama, dan lakour ki pou dir kafir ouswa pou pas lalwa. Dimoun pa gagn drwa fer. Alim pa dir personn kafir laba, zot kone? Letan li pe rakont sa, se sa fason ki li pe rakont sa, sa zepis ki li pe mete ladan, bann dimoun pe dir, "Subhanallah, Allahu Akbar." Sa mem orater, pa inportan, non, pa inportan, parski nou pa anvi koz lorater, mo pe anvi koz lakonsepsion, lafilozofi ki dimoun propaze. Li pe rakonte ki Ar-Rifa'i, enn gran alim, kan li al dan Madina, li koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla Rasoul sallam tir so lame, fer li salam. Right la. Sa, se pir mansonz. Mo pa bizin al verifie dan levid, kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so qabr sharif, li et ferme dan enn ghurfa. Personn pa gagn akse andan. Zot trouve kouma li ete la? Li koumsa depi lepok Omar bin Abdul Aziz, depi bien avan, nou fini explike dan leson short reminder zane dernie, inn met miray, inn bloke, personn pa gagn akse alinterier. Kouma so lame inn sorti, tousa, inn sorti, inn travers sa lasam la, inn sorti deor? E bann dimoun pe ekoute, pe dir, "Allahu Akbar." Bizin reflesi. Enn lot lepok, enn lot, li vinn kot Rasoul sallam, li rant dan rawda, li pe asize. Kan lapli pa ti pe tonbe dan lepok Omar. Me dan lepok Omar, radiyallahu anhu, kan lapli pa ti tonbe, ti ankor ena Aisha vivan. Me sa ti tom dan lasam de Aisha, radiyallahu anha, parski Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn et antere dan ghurfa, dan so lasam ki li ti ete kot Aisha, radiyallahu anha. Dir, enn dimoun pe asize, li pe asize, li pe repoze laba, lerla ena enn tour dan rev. Savedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou kit lamas zeneral pou li pa kapav idantifie ant enn kiksoz ki pe blefe avek enn kiksoz ki vre, parski Allah inn donn nou lintelizans. Zot trouve? Alor, djinn, lerla mem djinn la, li reponn. Bann la inn koz ar tom la, inn gagn repons. Bann la inn koz avek idol la, le non-mizilman, idol inn reponn zot. E sa, garanti par levennman de Ghazwatul Fath, dan lane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti port viktwar lor Makka, kan li anvway Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, pou al kraz enn idol, laba kan li kraze, Rasoul sallam dir, "Retourne, to pou trouv enn shaytan laba." Alor, ti ena enn shaytan, enn djinn an madam, ki ti pe res ladan, alor, be lerla ki pou arive? Kan bann dimoun koze, li reponn zot. Si li kapav, parski dimoun pa trouv djinn, li kapav fer bann sertenn kiksoz aparet, bann mirak. Lerla bann dimoun, zot amenn krwayans lor la. Lerla mem ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, "ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار خالدين فيها." Alor, enn koup, وكان رجل من الإنس يعوذون برجال, enn bann zom dan lepok Rasoul sallam, parmi bann misie, ti pe rod proteksion avek bann djinn. Savedir ti ena enn kooperasion ant insan avek djinn la toultan. E bann djinn la, zot travay, fer bann dimoun fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E la, mo konsey bann frer e bann ser ki pe fer ruqya, ki zot lir lor dimoun, zot pa bizin koz avek djinn, parski kan zot pe koz avek djinn, zot pa pou kone si djinn la ki ete, li djinn mem sa, ouswa sa dimoun la ena enn problem nervous system, ouswa sa dimoun la ena lenerzi pe emerze parski li ena enn problem de sikolozi. Alor, lerla li pe koz sinwa, li pe koz arab, lerla ou krwar djinn, ou koumans met enn dialog ar li, ou pa pou kone si pa djinn sa, pa djinn sa, mousalman, pa mousalman sa, ou pena. Enn dimoun li anvi fer akoz Allah, li lir lor enn dimoun Koran, li lir trankil, li ale. Shifa dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, li pena pou fer enn antretien, enn randevou, enn dialog avek djinn, li pa pou mem kone djinn la si pe koz vre avek manti avek li. Kouma li kapav adopte parol enn djinn ki li pa trouv li e li pa kapav konfirme eski sa parol la vre ou fos? E lerla djinn fer bann plan par deryer, li pa pran enn ti latwal, li al met sa dan enn plas, li kasiet, li dir sa la, latwal la laba, lot la al tir so latwal, kan li al tir latwal, li dir to trouve, inn koz vre. Subhanallah. Sa interaksion avek djinn la, napa posib, fode pa nou fer li, parski kifer? Parski nou napa pou kone sa djinn la ki ete, li, so iman ki ete, li mousalman, li pa mousalman, ki so iman, eski li ena enn bon iman, li ena enn bon akida, ouswa li pena enn bon akida, kan li pe zwe avek nou, kan li pa pe zwe avek nou, kan li pe siport nou, pou nou vinn enn dimoun ki paret pie devan dimoun, answit, lerla, bann dimoun koumans koste avek nou, dimoun elwagne avek Rabbul Alamin, jalla jalaluhu. Isi, dan soura, ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, inn ansegn nou ki ti ena bann Quraysh Makka, bann ki pe rezet mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe fer ibadat pou bann djinn. Dakor? Mo donn zot so ayat Koran pou bann frer ki pe, tout fason, mo pou donn zot sa not la, inshallah. Kler? Alor, de zafer. Nimero 3, aster. Pou zordi, ki zot ti pe fer? Zot donn Allah, pa zis zot dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ena garson, kouma bann Nasrani inn dir. Pa zis sa, non. Bann moushrik Quraysh Makka, zot ki zot dir Allah ena tifi. Zot dir ki bann malaika, bann anz, se bann fi d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. La, mo montre bann frer ek bann ser enn danze ki kan nou lir tradiksion, answit nou pe rod fer enn konsepsion, nou pe sanz enn iman, nou pe sanz enn fason de panse, baze lor tradiksion. Sa bann ayat Koran ki boukou plas inn marke, وقالوا اتخذ الله ولدا. Kan sa ayat Koran pe dir ki bann la inn adopte pou Allah, ena enn garson, walad la. Walad, kan pe dir Nasrani, pe dir garson. Kan pe dir bann moushrik Quraysh Makka, se pa garson, se bann fi. Parski walad se anfan, anfan li kapav garson ek fi. Kan pe dir konsernan bann Nasrani, se walad, se garson, parski bann la dir Isa alayhis salam, li garson pou Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billah. Par kont, kan moushrik Quraysh Makka pe dir Allah ena zanfan, ki zot pe dir? Zot pe dir sa ki Allah ena tifi. Ek sa bann tifi la, se bann malaika. Ayat la? Boukou ayat Koran. Sa se enn konsepsion. Enn konsepsion de bann mouchrik Quraysh Makka. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. Allah dir, be poz zot kestion alor. Eski Allah ena fi e zot, zot ena garson? أم خلقنا الملائكة إناثا, eski nou finn kre bann malaika fi? وهم شاهدون, zot temwin, zot inn trouve sa kreasion la zot. Alor, sa se enn konsepsion ki Quraysh Makka ti ena, zot ti pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ena bann fi. Kisannla sa bann fi la? Zot ti pe dir bann malaika se bann fi d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. La, seki mo pe anvi ki bann frer konpran, par exanp, ayat Koran dir, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Ayat la. Ki pe dir walada la? Kisannla sa walad la? Se bann malaika ki bann la pe dir tifi, se pa garson, se pa mem konsepsion ki Nasrani ena dan Koran, kan pe dir bann la inn adopte pou Allah subhanahu wa ta'ala garson. Me kan bann mouchrik Quraysh Makka, zot dir ki Allah ena zanfan, kan zot, na'udhu billah, kan zot pe dir sa, zot pe dir sa konsernan bann malaika, ki bann la inn dir bann malaika se bann fi d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Zot trouve la? Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, ويجعلون لله البنات. Subhanallah. Zot pe dir ki Allah ena fi. ولهم ما يشتهون. E zot, zot, sa bann Quraysh Makka la, kan zot, zot gagn tifi, Subhanal Khaliq, ki kalite. Mintnan mo pe analiz sa ayat Koran la, mo pe lir bann tafsir, bann frer, bann ser. Mo pe get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li fer dimoun rezone kan li lir Koran, fer nou rezone. Ou kone ki Allah dir? Li dir, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Allah dir, zot, bann Quraysh Makka, kan zot gagn tifi, kan zot gagn tifi, zot figir vinn nwar. Par montre dezaprouval ki zot gagn tifi. Ousa, أم يدسه في التراب, oubien zot anter li vivan. Antere la, ena de rezon zot pe antere. Zot pe antere akoz pou zot pa share zot rizq avek zot zanfan. Alor, Allah inn fer inkar lor zot dan Koran. Lot, zot ti pe antere kan ena tifi parski zot gagn, kouma apel sa? Zot gagn dezoner. Zot gagn dezoner. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi fer zot rezone. ويجعلون لله البنات. Zot pe dir Allah subhanahu wa ta'ala ena fi. Subhana, Allah subhanahu wa ta'ala, li pir, li lwin avek ninport ki kitsoz ki kapav montre enn dham, enn kitsoz ki diminie pouvwar, loner, grander Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa, mo explik zot enn zafer. Se pou sa ki Ahlus Sunnah wal Jamaah, kouma Al-Lalkai dan so liv, Al-Lalkai, mo pou dir zot ki lane Al-Lalkai, zot ekrir so nom, Al-Lalkai. Li apel Sharh Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mo donn zot so lane, zis pou zot, kouma dir, Mo pa kone si mo pou gagn li la, me bon, pa fer nanye. Al-Lalkai. Mo pa pe gagn li aster la, so lane, pou mo donn zot zis so lane, pou montre sipa dan 300, 400 Hijri, li ekrir enn liv. Alor, kan li ekrir sa liv la, li pe koz Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan li pou koz lor bann nom e bann atribi, seki nou apel asma wa sifat, li pou dir ki nou, nou amenn iman lor Allah, kitsoz ki Allah inn dir lor limem, e so Rasoul inn dir lor Allah. E nou nafi, nou rezet seki Allah inn rezete lor li, e seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn rezete lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou pa rezet kitsoz par nou prop latet, e ni nou aprouv kitsoz par nou prop latet. Eski li kler sa? Li kler sa explikasion la? Kapav ekrir li, nou amenn iman lor Allah kouma Allah ek so Rasoul inn dir lor limem. E nou rezet lor Allah seki Allah ek so Rasoul inn rezete lor Allah. Seki nou apel nafyu. الإثبات والنفي بما أثبت الله لنفسه ورسوله، وننفي بما نفى الله ورسوله عن نفسه. Sa se so explikasion. Kifer? Nou pa kapav koz lor Allah par dapre so natir. Tansion, mo pe panse, mo pe rod onor Allah kan mo dir enn fraz, me li pa onor Allah. Oubien mo pe anvi elwagn enn diminie lor Allah, alor mo pe dir Allah pa fer sa. Non. Nou dir Allah pa koumsa, seki Allah inn dir limem. Nou, nou pa dir par noumem. Nou, nou pa dir lor Allah par noumem. Personn. Nou pa gagn, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa resanble so kreatir. ليس كمثله وهو السميع البصير. Isi, kan nou pe dir, kan sa ayat Koran la vini, li dir, ويجعلون لله البنات, bann la inn fer Allah gagn fi, Allah kouma reponn sa? Subhana. Parski gagn zanfan, se enn mankman. Mankman, li pa kapav enn kreatir, subhanahu wa ta'ala, li pe gagn zanfan, parski zanfan ena soufrans, ena malad. Enn pret kretien dan Filipin, si bann kretien pe ekout mwa, enn pret kretien dan Filipin, li rant dan din baze lor ki, li dir koumsa, li reflesi ki Mariam inn donn nesans Isa alayhi salam, savedir Mariam inn donn nesans Bondie. Li dir, be sa inn sorti, inn soufer, tousala, be kouma kapav enn zafer koumsa? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li subhana, li lwin avek tou mankman, tou defo. Alor, dan sa ayat Koran la, kan pe dir, "Wa yaj'aluna lillahi al-banat", bann la inn donn Allah ki ena fi, subhana. Subhana, tou pirte Allah, tou defo lwin avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, e tou kiksoz bon atribie a Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Answit, li dir, "Wa lahum ma yashtahun." Hein? Zot, zot napa oule ena tifi. "Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda." So figir vinn nwar kan li finn gagn tifi. "Wa huwa kadhim." Kadhim, savedir li pa montre ki li pa bien kontan. Lerla trankil, li pou, lezot ayat Koran montre ki swa li pou al anter li, swa li pou touy li, swa ki li pou fer avek li. Alor, bann Quraysh Makka, zot ti adopte a Allah bann malaika kom fi d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, e Rabbul Alamin jalla jalaluhu inn fer inkar. E boukou plas dan Koran, "Wa qalu ittakhadha ar-Rahmanu waladan subhana." Bann la inn adopte pou Allah enn garson. Mo pe donn zot enn faida, se pa partou dan plas ki inn mansionn walad dan Koran, kan pe koz moushrik Quraysh Makka, se pa garson, se fi. Par kont, kan pe koz Nasrani, pe dir Allah ena garson, la li pe koz garson, garson. E Allah subhanahu wa ta'ala inn denie ninport ki lam yalid wa lam yulad. Ki pou Quraysh Makka, lam yalid wa lam yulad, ki pou Nasrani, lam yalid wa lam yulad, ki pou Yahoud, wa qalatil Yahoud, Uzairu ibnullah. Bann Yahoud inn dir, Uzair li garson Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalatin Nasara, Al-Masih ibnullah, e bann Nasara inn dir, Al-Masih, Isa alayhi salam, li garson Allah. Alor, dan Koran, kan koz Ahlul Kitab pe dir Allah garson, li pe fer inkar garson. Dan pou Quraysh Makka, li pe dir tifi, se parski bann la inn adopte bann malaika kom fi. Eski sa kler? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa qalu ittakhadha ar-Rahmanu walada." Bann la pe dir ki Ar-Rahman ena garson. Subhana. Ankor subhana. Lot ayat Koran. "Bal ibadun mukramun." Sa prev ki Allah pe koz malaika. Li dir bann malaika se bann ibadun mukramun. Right? "La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun." Alor, bann malaika, zot dan lobeisans, la ya'suna Allah, zot pa obeir Allah subhanahu wa ta'ala, zot sou soumision, zot soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa se enn plas dan Koran. Ankor plas dan Koran. Bon, sa li kler. Eski sa kler pou malaika? Bon, 5 minit. Enn lot konsepsion, bann la ki ti pe fer parmi zot bann kiltivasion, ekout sa bien la. Zot kiltivasion, oubien zot bann zanimo, zot ti pe dir enn parti pou Allah, enn parti ladan pou bann divinite, zot bann idol. Get sa konsepsion la. Wa ja'alu, dan Soura An'am, 135, 36, 37, "Wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban." Alor, se dir sa laviann la, ek sa bann kiltivasion, bann fri la, sa bann manze la, sa pou Allah, ek sa pou nou bann idol. Alor, sa se enn konsepsion de met manze a bann divinite, right? E bann la pe dir ki, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fahuwa yasilu ilayhi, sa'a ma yahkumun." Enn konsepsion. Dan sa mem ayat Koran, enn lot konsepsion, ki bann la, Shaitan fer zot touy zot zanfan, afin ki li fer iltibas dan bann la zot din. Li fer zot krwar ki zot din ki fer zot fer sa travay la. Zot kone bann dimoun ki ador Iblis direkteman, zot deza tande abadatu shaitan, bann Iblis, devil worshippers. Bann devil worshippers, zot fer bann ofrand. Parmi bann ofrand ki zot fer, zot prop lavi. E zot pou remarke ki boukou bann, seki nou apel bann ki travay avek Shaitan, lamazi, zot donn sakrifis a bann jinnat, bann shayatin, zot donn sakrifis bann lavi. Alor, dan sa ayat Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer inkar lor bann moushrik Quraysh Makka, ki zot pe fer, "Wa kadhalika zayyana li kathirin minal mushrikina qatla awladihim shuraka'uhum." Zot bann sharik ki zot mete avek Allah, fer zot touy zot bann zanfan, "liyalbisu alayhim dinahum", afin ki li, kouma dir, li fer enn brouyon dan zot din, fer zot krwar ki din mem ki pe fer sa. De akida isi. Enn, donn a manze e donn zanimo a zot idol, answit zot dir enn parti pou Allah. Ah, inportan, zot not sa bout la, mouchrike Quraysh Makka pe dir sa pou Allah. Ah, zot konn Allah, hein? Zot konn Allah tre bien, zot pe dir Allah. E mo panse ki kan zot ekout leson 1 avek 2, zot bizin fini konpran si mo poz enn kestion, kouma mouchrike Quraysh Makka pe koz Allah? Kouma mouchrike Quraysh Makka pe fer tawaf? Kouma mouchrike Quraysh Makka pe fer swalat? Kouma mouchrike, mem swalat la dan zot fason fer. Kouma mouchrike Quraysh Makka pe servi bann haji? Kouma mouchrike Quraysh Makka pe okip Baytullah al-Haram zis avek larzan halal? Kouma mouchrike Quraysh Makka pe dir li enn awliya? Kifer zot pe dir sa? E isi, kifer ki zot pe donn, kot deviasion la inn arive? Sa ena deviasion. Lerla ki nou dir akida la inn gate la. Akida la inn vinn pa bon. Alor, iman lor Allah, zot amenn iman lor Allah, me dan sa iman ki zot amenn lor Allah la, ena bann deviasion ladan. Right la. Alor isi, dan sa ayat Koran 6, 136, 137, nou montre enn ayat Koran, inn montre ki, وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ, dan zot kiltivasion, e osi dan zot bann zanimo, enn parti pou Allah, enn parti pou zot bann idol. E osi, zot bann asosie ki zot done a Allah, donn zot lord pou touy zot bann zanfan. Lerla mem ki bien souvan, ou tann dir, bann la dir, Betara ti enn bon zanfan. Se toultan dan so lasam ferme, mo pe dir ou. Li pa agas personn. Ah, lasam ferme. Ou donn li enn lasam ferme. Ler swalat, li pa pe sorti. Manze, li pa pe sorti. Portab avek li, wifi free. Ki'nn arive, garson la inn mor apre. Sa, bizin analize, bizin kone kisannla so bann kamarad, bizin fouy dan so bann sak, fouy dan kifer li. Tansion, atansion ki sa garson la, li inn atase avek abadatu shaytan, devil worshippers, bann ki ador shaytan direkteman, direkteman Iblis la mem zot ador li, parey kouma bann mazisien osi, zot ador Iblis direkteman, li vinn donn zot bann benediksion ek sou lipie. Alor isi osi parey, lerla ki arive, sa dimoun la, li'nn fer enn ofrand sa zenn la pou li fer plezir Iblis. E sa, li trouv dan Koran. Kler? Ena boukou ayat Koran, bann frer, hein? Mo pe donn zot kelke parski konbien letan nou koze, right? Ale, ale. Mo donn zot enn dernie. Allah inn fer kiksoz halal pou nou. Zot trouve Allah subhanahu wa ta'ala, ajib. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ankoler selman kan ou pa respekte so bann limit ki li'nn donn nou. Li'nn dir, par exanp, lalkol haram, zina haram, riba haram, ghibat haram, uququl walidain haram, iza al-jiran haram, fer ditor vwazin haram, hein, fer ghibat haram, fer namima haram, kokin, fer zouloum lor travayer haram, fer zouloum lor lafami haram, fer zouloum lor mama papa haram, fer zouloum lor madam haram, fer zouloum lor zanfan haram, fer zouloum lor misie haram. Right? Kokin dan biznes haram. Tousala haram la. Allah ankoler kan ou fer sa. Non, Allah pa zis sa li ankoler. Li osi ankoler kan li donn zot bon manze ki halal, zot par zot mem, zot pe fer li vinn haram. Sa osi Allah pa dakor. Rahmatullahi wasi'a. Subhanaka ya Rabbi. Ki kalite sa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explike dan Koran, boukou ayat Koran dan soura An'am, ranpli ayat Koran, kot bann la pe fer kiksoz ki halal. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. Allah fini fer ki haram, kifer zot pe fer kiksoz halal vinn haram? قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق, dan soura An'am ankor. Kifer zot pe fer bann zina, bann linz ki, tousala se repons a moushrik Quraysh Makka ki ti pe fer tawaf touni. Allah pe dir, me kifer zot fer haram lor zot enn linz ki Allah inn fer halal, enn adornments ki Allah inn fer haram, ki Allah inn fer halal, kifer zot pe fer vinn haram, zot pa pe mete, zot kifer? والطيبات من الرزق, Allah inn donn bann bon kiksoz pou manze, manz fri, manz laviann, manz bef, manz mouton. Kifer zot, zot pe fer li, zot pe dir haram manze, kifer zot pe fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala inn denie, li'nn rezet sa konsepsion de fer bann bon kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer halal, parmi manze oubien linz, oubien ninport ki kiksoz ki fer li vinn haram. Pa zis sa, ankor kiksoz Allah inn fer vinn halal. Azordi, nou, nou pe rod fer li vinn haram. Si nou koz poligami, madam la pa dakor, li pe fer li vinn haram, li par li, li fer li vinn haram. Kouma ou kapav fer li vinn haram? Wi, li bizin donn ou drwa, li bizin donn lot la so drwa, li bizin respekte, li bizin ena kapasite, kapasite fizik, kapasite finansier, li bizin pran sa, li pe kapav pran so responsabilite si ena zanfan, li bizin kone donn sakenn so drwa, me selman pou fer sa vinn pa gagn drwa, pa gagn drwa, pa gagn drwa, fer li vinn pa gagn drwa. Parski sa konsepsion de fer kiksoz halal, mo pe koze, mo pa pe koz haram vinn halal la. Nou pe koz fer kiksoz halal vinn haram, Koran inn rezet sa konsepsion. Deziem ayat Koran. Allah dir dan soura Yunus, قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Allah inn desann rizk pou zot, e zot ki zot pe fer zot? Zot pe dir sa haram, sa halal, sa haram, sa halal. Allah poz kestion, قل آلله أذن لكم, Allah inn donn zot permision pou zot, zot dir halal, haram? Ou tann dimoun vinn lor minbar, li dir haram par limem, pa kone ki zafer li pe koze, li dir haram. Dir halal, haram, nou gagn drwa dir halal, haram. Ou konn enn dimoun, enn alim, ki li donn fatwa enn kiksoz haram, savedir li pe sign enn papie ki li pe dir, li pe koz o non d'Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran pe dir, قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون, oubien zot pe fer iftira, zot pe fer enn mansonz, zot pe fer enn kiksoz tre grav, kot zot pe pronons enn kiksoz lor non Allah ki Allah pa'nn dir. Enn ayat Koran, 6:59. Dan soura 6:32, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. Kisannla ki finn fer? E sa, se repons a kisannla? Mouchrike Quraysh Makka. To sa konsepsion halal, haram la, la. Alor isi, dan soura 6:32 la, Allah pe dimande kisannla ki finn fer vinn haram زينة الله, bann adornments ki Allah inn done pou insan servi. والطيبات من الرزق, e bann bon rizk ki Allah inn done. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. E sa, se pou bann dimoun iman oubien pa iman, dan dounia e dan axirat, zis pou bann mouminin ki pou gagn sa bann rizk la. Right la? Kler? Bon, nou pou aret la, inshallah. Semenn prosenn, nou pou kontigne. Zot trouve, bann la inn fer mem konsepsion. Sa enn kou la, bon laviann, zot fer vinn haram. Mayta, enn laviann ki pa'nn fer so zaba, sa zot le fer vinn halal, zot pe diskite avek Allah tou. Diskite avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, pe rod challenge desizion Rabbul Alamin ki finn dir enn mayta, se enn zanimo ki finn mor san fer so zaba, nou pa gagn drwa manz li. Ou sa koup enn zanimo ki vivan, enn bef pe diboute, nou ale nou koup enn bout laser li, nou manze, nou pa gagn drwa parski pa'nn fer so zaba, sa laviann la, li kont dan mayta, kom de mor. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn fer mayta haram, bann la zot, zot dir mayta halal. Allah pe dir pa manz bann kiksoz ki pa'nn fer zaba e pa'nn pran non Allah, bann la pe dir non, manze. Tou zafer lekontrer. Lekontrer, mem dan bon kiksoz, koz Allah inn dir sa bon, nou, nou pou dir pa bon. Quraysh Makka. E kiksoz ki Allah inn dir pa bon, nou zot, zot pou dir bon, aster, mayta. Alor, inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne get sa. Kouma bann la inn fer mayta vinn halal, mo'nn fini dir zot, e nou pou trouv ankor, kan zot fer dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, kan zot fer tawaf ni, zot dir, be Allah ki'nn dir sa. E ta fer kiksoz pa bon la, la, nou dir, be Allah inn dir. Sa kan dir Allah inn dir, personn pa kapav dir non, pa fer, parski Allah ki'nn dir fer sa. E tou sa bann konsepsion la, mem pa dan mem form, me mem ideolozi existe dan nou kominote. Alor, nou bizin demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا للقيام في ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم وفقنا للصيام والقيام، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وتلاواتنا وعباداتنا وصدقاتنا وزكواتنا يا رب العالمين. اللهم اكتبنا ممن يتلون كتابك آناء الليل وأطراف النهار. اللهم يا رب العالمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.